Masa in, tabang damna phat pha hiti ba, Pathen thangvahna kahin pe masa pen in ahi. Bonchauvin, nilhah pha. Nilhah pha. Jan pha. Jan pha hiti ba, Pathen thangvah in hen. New Year hung hi ta lhon in, kum thah hung hi ta lhon in. Ken jong nabonchauvin Jesu minin kangailut nau, kajah nau salam kahin pe uvin ahi. Thusei lasa them jong kahi poi. Hijongle tuni jan a hi Pathen thu ken jong chang khat chang ni katahsan doh nom in, nangho jong sei lou chun tampi nasei doh diu katahsan e. Ajeh chu tulai hi Pathen thu mah mo behseh aum tapoi. Mi tamtah in ija tauvin. Ahivangin chun la ichan gei idei u ham ti chu akihe behseh poi. Pathen le nang kikah, Pathen le kei kikah hi aum e. Ahile Pathen thu ijah uva, ihet phat uva chu Pathen thusei ho hi ingah diu ham itile, hidih lou chu na. Hebrew bung 3 chang 13 ni, thum a ana seina chu. Tuni kiti um lai chan sungin nangho khat le khat kitilkhou jing uvin, ati ahile. Hia chu tunia hinkho inei lai sung seuva hi Pathen thu a ikitilkhou jing diu pa hi. Hiche hi poimo pen ahi. Hichun, kaja khatai, kahe khatai. Hichun, gel nep in koi pou hitin. Gel thupi u tin, serious in gel u tin, Pathen thu hi. Tuni jan a ijah hi, ipotdoh teng le, kichai peipen khun gel pou hitin. Hoilai ham khat na chu ipi ham khat chu kaboldoh thei ding ham. Ipa joh hi igel le hin. Phatchomna aum thei. Amin meimei a ingai teng le, akichai teng le, isei chai teng le, akichai jing dan in aum e. Khut beng, kibeng a, ging a, agin, akibeh lou le agin, ija talou tabang khat in chun, umsa pou tin. Tuni jan hin, tuni in lengpi leiya, tunin lang nga katong e, ti thu hi, ken jong kahin seidoh nom in. Hiche na dinga hin, Matthew bung 21, chang 28 na pat san, 31 chan kahin simdoh nom in. Ave nom ho a dingin avelin, Matthew bung 21, chang 28 na pat sa, 31, 32 chan ahi. Ahivangin, iti nangaito uvem? Mi koiham khat in chapa ni aneijin, ama khat henga achen ajah a, chapa, tunin lengpi leiya konin lang, na gatongin ati. Chang 29, aman, kanompoi, che ponge tin adonbut in, ahivangin, khonungin alung aheijin, achetan ahi. Chang 30, chuin khat joh henga achen ajah a, chutobang ma chun agaseijin ahi. Chang 31, aman, Pa, che nange, tin adonbut in, che la ache tapon ahi. Hiteni chu koi joh chu apa lunga chon ham, atile amahon, amasa joh chu atiuvin ahi. Chuin Jesun ajah uva, tahbeh a kaseipeh nahiuve, nangho sanga kaidong ho le noti ho Pathen gam sunga lut masa jo ding ahiuve. Chang 32, ijeh inem itile, John chu chonphatna lampia naheng uva ahungin, nanghon la nana tahsan pouve. Kaidong ho le noti hon bou ana tahsan uvin ahi. Nangho vangin chuche namu jong chu natahsan theina dingun, khonungin nalung nahei chom deh pouvin ahi. Pathen thu isimdoh ho, Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh uhen tin, Pathen henga panpi taona kate. Pakai loupi pen, hingjing Pathen, Hepa, nalungsetna le ngailutna kidang tah nangma in neichan uvin. Leiset mihem nagelkhoh in tuni chan gei hin Pakai, nadinga hingle lhasam tah hiu jongle, Pakai katonsot hinna thei diu, Pakai nang lampi neisempeh uvin. Pakai tuni chan gei hin leiset mihem teho a dingin jong Pakai, nangman natoh nagong jing nalai e ti kamun. Kakipah namin tin kathangvah in ahi. Pakai hingjing Pathen, tuni jan in jong nalenggam natohna dinga Pakai nangman kahinkho neijot be peh uvin, phat pha neipeh uvin, tuni jan in jong Pakai, na angsunga ineosah tah le Pakai nahinna thu ngai ding le navahchoila ho sakhom a, Hepa, na angsunga hung lut thei a neikoi jeh in jong kakipah namin tin kathangvah kit in ahi. Hepa, tuni jan in jong nasol hingle lhasam tah hiu jong hijongle, Pakai tuni jan in nahinna thu teho hi kahin simphong in, nathu teho hin seidoh ding kahi in, Hepa, nangma napan lou le tia konin imacha aumpoi. Pakai kasei ding ho jouse jong, Pakai nangman phatthei boh in lang, angai ding ho jouse jong hi alungsung khon hong in lang, Hepa, keiman kahet, kahilchen theilou ho jong, Amahon nangma Lhagao Theng kithopina jal a hetthemna anei theina diuvin, Pakai nangman neiloupi din jong nakoma kataovin ahi. Nachan le lhasam tah hijongle, Pakai nahinna thu phongdoh ding kahi talhonin, kasei ding ho jouse jong, keima jong nakhut thenga hung kilhan le hung kivopsah in, eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa minin nakoma kahung taovin ahi. Tunin lengpi leiya konin lang na katongin, ti hi ana geldoh jing u hite. Tunia Pathen in nang koma adei chu ipi ham ti chu question ahin, hiche jong chu gel u hite. Tua in simdoh thulem hi koi sei ham itile, Jesu Christa eilhandampu u, eihuhhingpu u Jesu Christa in ana seidoh ahin ahi. Tuni in eihon imit tauvin imu pouvin, eiho ipen masang lai uva patsan Jesu Christa chu Christmas imang jiuvin, apen dan thusim ho isei jiuvin, Jesu Christa chu eiho jouse adinga ana peng ahi, na ana toh ahin, koi hijongle hinna neinom, tonsot hinna neinom chan chu lampi asem peh in, hichea chun ama Pa jet lama ana tou tan ahi. Hijeh chun Jesu Christa leiset a ana um, ana len laiya chun, hiche thulem hi koiho koma ana sei ham itile, thempu pipu ho, upa ho henga chun ana seidoh ahi, hiche thulem hi. Ama hi Pathen thu ahil in, houin a, abang khat loi chu ana dammo ho jong asuhdam ahin, Pathen thu jong ahil jing ahi. Pathen thu nikhat hi houin a ahil lai hin, thempu pipu ho le upa ho chu aheng lama chun ahung uvin, nangin koi thuneina nanei a, thunei tah a hi hiche Pathen thu hi nasei ham, ti hin, hiche thempu pipu ho chun Jesu Christa chu ahung phoh uvin ahi. Teimona ahung nei uvin ahi. Hiche teimona anei laitah uvin chun Jesu Christa in jong question khat ana donbut chu ipi ham itile, hiche question chu keiman kadonbut ding ahile, kei question jong hi neidonbut masa uvin atin. John Baptist chu vana kon ham, ahilouleh mihem a kon ham, atia adoh ahile hin, hiche thempu pipu ho, upa ho chu ahe uvin akihetmosah uvin ahi. Amaho in agel u chu ipi ham, vana kon ahi tiu le, ibola natahsan lou ham, eiti uvin tin, mihem a kon ahi tiu henlang le, John Baptist themgao khat a mite hon amu bang uvin chun, angaito jeh uvin chun, mihem te ho chu, mipi ho chu akicha uvin, hijeh chun asei tapouvin ahi. Jesu Christa in question adoh chu, kahe tapouve, ati tauvin ahi. Hijeh chun Jesu Christa in jong Pathen thu ahil ho chu ijakai chu Jesu Christa in jong ana seipeh dih pon ahi. Ahinla, Jesu Christa mama in ichonsetna thusim hihen lang, chule lampi hihen lang, ihinna diu lampi hijongle, hiche Jesu Christa chun eiseipeh louva, eihil louva, aman na itohpeh lou veu chun, koimacha chun imu dih thei lou diu ahi. Hijeh chun Jesu Christa chun hiche thempu pipu ho lungthim chu ahe in ahi. Hijongle, question adoh chu, ahivangin iti nangaito uvem, atin question apanin thulem asei in ahi. Hiche thulem chu ipi kanei le hin, Jesu Christa in, koiham khat in chapa ni anei jin, ama khat henga achen, chapa tunin lengpi leiya konin lang na katong e, atin ahi. Hiche first son pa koma chun achen, lengpi leiya kon dingin, natong dingin achapa chu tepna, request agabol in ahi. Hiche chu agabol ahile, achapa chun ipi asei a, iti ahile chun, ngaipoi, no, ati jengin ahi. Ngaipoi, ati, apa koma, che ponge, ngaipoi ati le. Hiche chapa hin, he pa, phat kanei ahile che nange. Nei sona chu kaheimil lou le che nange. Ahilou jongle, hiche kabol ding hi aumin, kabol chai tengle che nange. Ahilou jongle, midang kahol in lang amu lou le, kei che nange, tin adonbut pon ahi. Hijeh chun, achapan adonbut chu, ngaipoi, no, ati jeng ahi. Simple tah ahi. Ngaipoi ati phat na chu, apa chu second son koma chu kiheilut ahi. Tunin, nu le pa te hon chate inei uvin ahi. Ahile, nachapa koma chu, jing teng le hiche te tha iba uve. Boi, amaho lou a, thasang nakon ding ahi, tile chun. Ahile, hia chu, nachapa chu ngaipoi ati ahile, ngaipoi, kaboi e, ngaipoi ati ahile, aboi lou khat koma chu nakihei teitei ding tina ahi chu. Na, nute, pate ho. Nachapa chu lou a che thei lou ding ahile, aboi lou khat chu nahol ding tina ahi. Hia chu, hiche laiya apa jong hi, first son koma, achapa khatpa koma chu, asei chu ipi ham tile, che ponge ngaipoi ati phat na chu, khatpa koma chu kihei lut e ti chu. Ajeh chu, ache thei ding chu ahol tina ahi. Tuni, nu le pa te hon hoitah in gel u hitin, chate hon jong hoitah in gel u hitin. Hiche laiya apa hi second son koma akihei in, second son koma chun asei mama bangin chun khatpa koma asei pa ma bangin chun asei in ahi. Tunin chapa lengpi leiya chen lang na gatong in ti chu achapa anina pa koma jong chun agatem in ahi. Atem ahile hi, anina pa hin henge ahin ti chu. Henge ahin ti in, ahile hiche laiya chun, apa chu khat koma chun ache be tapon ahi. Henge ti phat in chun, midang jong agahol be chom tapon ahi. Henge ti phat in chun, achapa henge ti pa chu che dinga chu apoi ahitan ahi. Hia chu aban ahol be talou ahi. Hichea chu kinga ahi. Hia chu, ivet nei le hin, first son pa chun ngaipoi atin, ahivangin chun khonungin ache e, atin ahi. Abana second son pa chun, henge hepa che nange atin, ahivangin ache poi, akitin ahi. Thempupi pu ho chu adongin, hiche teni ucha kah lah a chu, koiham apa lunglam a natong chu, atin ahi. Thempupi pu hon jong adonbut dih leh in, first son pa chu, atin ahi. Hichun, hiche laiya thulem kisei hi, Jesu Christa in koi toh ana tekah ham iti ahile, mipa apa chu Pathen kiseina ahi. First son pa chu koi kiseina ham tile, kaidong ho, chule noti ho kiseina ahi. Kaidong ho le noti ho kiseina ahi. Second son chu koi kiseina ham tile, themkhat standard diu ho, degree nei ho, houlamkai ho, laiya thempupi pu ho, upa ho, atin ahi. Hiche ho chu kiseina ahi. Hia chu anoi lang chu isim ahile chun, John Baptist chu naheng uva ahungin, ahivangin nahon nana sang pouvin ahi. Kaidong ho le noti hon ana sang uvin ahi ti chu Pathen thangvahna man lang na. Tunia hiche laiya kona iseidoh nom u chu ipi ham? Tunin lengpi leiya konin na gatong in. Apa in, achate ni koma chu tunin lengpi leiya konin lang na gatong in ti chu tepna anei ahi. Khatpa chun ngaipoi atin ahivangin ache, khatpa chun henge atin ahivangin ache pon ahi. Tunin hoijo chu ihi diu ham na, ana kikho lou hitin ahi. Hiche first son pa hi, kaidong ho le noti ho toh kitekah ahi, itiu chu. Prodigal son, chapa vahmang pa chu ihet diu ahi nahi. Luke bung langa chu sim ahile na. Hiche chapa vahmang pa chu apotdoh masanga chu koi toh umkhom ham iti le, apa toh, aupa toh umkhom ahi nahi. Natong uvin, nomtah in aumkhom uvin ahi, achengkhom uvin ahi. Ahile, lungthimset ana gel khat jong chu himai thei. Ahilouleh, adei dei a hinkho jong aman theilou jong chu himai thei hin. Hia chu apa koma hi, achan ding gou ana kithum in ahi. Achan ding gou chu akithum ma chu, apa chu, Boi, che hih beh in, ti chu akham chu. Apa chun ana pe nom lou ahi. Ana soldoh nom lou ahi. Ahivangin achapa chun athum tete phat na chu, apa chun ape ahi nahi. Hia chu agou chan ding chu akipoh a, kholgam latah in ache in. Iti hinkho man a, tile, noti hinkho in hinkho mang in ati chu na. Noti chon in achon in, hiche laiya sum le pai anei laitah in chun aloi le pai jong tam ding ahi nahi. Tunin, khangdong ti ho, atan gel lou ding ahi. Aloi le pai jong tam ding ahi, sum anei jeh in chun. Thil hi bol thei lai jong le, sum hi anei lai jong le, iloi le pai jong tam ahi. Ilhasam teng le, mi lhasam ahi. Ikitohpi ding, ingailu jong. Hiche laiya chapa vahmang pa hi, Sum anei lai in chun loi le pai jong tamtah anei in ahi. Noti chon in achon in, hinkho side in amang in, hitin chun asum le pai anei gou jouse chu avei mang chai tan ahi. Agom lama sei in chun, ahung kichai phat in chun vangset pi khat na chu kel jong ahung lha in, hitin chun bel ding jong ana nei poi, hitin chun kel a thi ding dinmun in aum tai. Hia chu kel a thi louna ding in chun vohva khat abel in, voh enpi ding in chun akisei in ahi ti chu. Hiche lai a chu apan jing vang in chun voh en api chu ave in, agil akel in, neh jing a oiva ding athanom lheh jing in. Hiche lai tah in chun ipi ageldoh em tile, apa, a upa ageldoh in, nomtah a hinkho aman lai u ageldoh in, hia chu hiche lai mun a chun ahung peng thei ati chu, ahung kisem thei in ahi. Amitmona, alhahsamna ahin kihetdoh tan ahi ti chu. Ama chun abol dan chu fuh kisa lheh jing chu. Apa koma achan ding toh ahin kipohdoh chu, kabol kha lheh e ti chu hi ni. Ahivangin chun amitmona, adihlouna chu hiche lai uva khongkhong a chun ahin kihetdoh ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche lai a chu ahin kihetdoh phat in chun, kapa cha, kapa in soh le kol anei a, neh le chah jong neng jen jun anei a, achapa keima hiche lai a hi gilkel a thi ding kahi ta, akigeldoh in. Hiche lai a kathi den jing sang hin, kakisihna kapa koma phongdoh in kate, ti hi chu. Hiche kakisihna pa chu phongdoh in kate. Hiche lai a chun kapa hin achapa eisim lou jongle, asoh le kol ho khat beh a eisim jongle, hiche chu accept in kate ti le la hi chu. Hia chu hiche lai a chu hung kigeldoh a, hiche voh kong phung mun a patsa a ino chu apa in chu ichan a gamla dem ham. Gilkel ahi. Neh le chah nei talou ahi. Sil le chen jong lhasam ahitai. Hijeng jongle hiche akisem thahna pa chu, akisihna pa chun gal ajon chu, Pathen thangvah in um hen lang. Gamla tah a patsa, gilkel dangchah thoh puma, nen dehdoh a apa hinglam ahin sun ahi. Ipi asei nom ham apa koma chu, He pa, nei ngaidam in ti chu hichu asei nom chu. Kabol khel lheh tai ti chu hichu. Van dou le nangma douna in kachonse ta, nacha ti ding jong kakilom tapoi. Hijeh chun, nasoh thalah ho khat beh in neisem tan ti hichu. Hiche beh chu sei in kate tia hung ahi. Ahung lai in apa in, a-in a patsa avet na ahile, achapa chu ngaidam thu asei masanga chun apa in ahet masa chu. Pathen thangvah in um hen lang. Mihem hi akikhel a, akisih teng le, asei masanga jong kihe dan ahi. Achonjan ahung, ahin dan a kihedoh jing ahi. Minu mipa in jong, achate ho lah a chu, hiche pa hi akisem thah tai, hitia hinkho aman hi akisem thah tai ti chu, minu mipa in jong veicha khat ahet jing thei. Mi kisem thah, mi pengthah ho in, minu mipa jong ahet thei in, anaote hen lang, insung mi hi jong ahet thei. Hia chu, apa in jong veicha khen in ahe in, achapa in asei masang in chun, achapa chu nen dehdoh a, uithe thu jong mai thei in ti. Ahivangin, ati dah poi, alungset. Hia chu, akoi in achom in, achapa dihtah mong mong in chun asim kit in ahi. Ti chu Pathen thu a imu ahi. Hia chu tuni a eiho jouse michonse ihi ahi. Michonse, ju don, nochi chon a chon ihi lou ahi. Lekha them lou, degree nei lou. Apa in, lengpi leiya natong dinga asol a chu kei degree nei lou, kei hetna nei lou, iti Pathen na katoh ding ham, tia chu kisun lal a, achapa first son pa chu no, tia jong ana donbut jong mai thei bou. Ngaipoi, nalenggam natohna hi kei kahing jou poi, ti jong ati mai thei. Ahinla, Jesu Christa koi ho a dinga hung ham? Michonse ho, mi lhasam ho a dinga ahung na pa chu, hiche laiya first son chun phatah in ahedoh tan ahi. Amuchen tan ahi. Hia chu alung ahei, khonung ahi. Apa koma chu ngaipoi ati jing vangin chu, khonung in chun akigel in, hichea chu apa in asol mun a chu achena katong in ahi. Hiche laiya prodigal son, chapa vahbang pa jong chu apa koma kona hung potdoh a, hung jangdoh ahi, hung potdoh ahi. Ahung kigel in khonung in, hiche laiya chu athusei chu adihlou akihet phat in chun apa dinglam mama ahin lejoh tabang a chu, apa in ana san tabang a chu, hiche laiya first son pa jong chu ngaipoi ati jeng vangin chun, khonung in akigel in, kipana thupha, Jesu Christa hoiya dinga hung ham ti chu ahet phat uvin chun, hiche laiya kaidong ho le note ho hi ahet phat uvin chun, Jesu Christa chu akisan uvin atahsan tauvin ahi, ati chu. Hia chu tunia eiho jouse jong hi, lekha themlou, ju don, mi chonse, mi toh jong kibang jou talou, ihi jeh uva chu, ikiphatlam jeh uva chu Pathen nadong theilou ham, tia ikigel khah uve le. Tunin, Jesu Christa chu, mi chonse, nang le kei, eiho jouse a dinga hung ahi jeh in chun, tunia Pathen natoh mona chu aumpon ahi. Jesu Christa chu ikisan got tengle, Pathen na itoh thei ahi. Ajeh chu, lengpi lei akiti tengle hin, Israel te ho chu lengpi lei a akon teng uleh, asang jong aum in, anem loi jong aum chu. Asang ho jong alo ji um thei, asang hon asang ho louna ve ta, ang dan chu na. Anem ho jong anem ho alo thei chu. Tunia jong chu, tunia hi tehse kahi tai, iti Pathen na katoh ding ham? Tunia hi kei michonse kahi, ipi ti Pathen na katoh ding ham? Tuni hin Jesu Christa chu tahsan le chun, hiche laiya chu nabol ding, natoh ding, nakipe ding ahi. Pathen in gancha jing bang amanchah thei ahile, alim le amel a nasem, ama natahsan ahile, iti namanchah thei da ding ham? Hiche chu itahsan ngai uve. Taona jong Pathen natoh khat ahi. Hia chu tunia hi Pathen na itoh mona diu lampi aumpon ahi. Anina second son chu ivet ahile chun, thempupi pu ho, upa ho toh tekah ahi kiti ahi. Hiche laiya hou lamkai ho koma ana seidoh a chu hiche thulem hi. Second son chun adonbut chu, yes, henge ati chu. Hiche chu ivet ahile chun, pha lheh jeng a chu, ivet ahile chun na, abul chu. Hoi lheh jeng, ngainom lheh jeng. Hia chu nute hon jong, nachanu koma chu, tuni le natong a kache ding ahin, ilah lah kahung gei ding ahin, bu nana hon min ding, kakisilna twisa nana om ding, tui nana thal nase ding ahi. Jingkah a vaiphat tah nalhah chu. Ahile nilhah tengle, nahung lhun tengle, nasei banga chu, ana bol hih uleh, nalunghang hi. Hilou ham? Nute ho na, pate ho. Um hi chu. Hiche laiya jong hi apa hin achapa second son koma chu, lengpi lei a natong dinga asol a chu henge ti ahivang, ana toh lou hi chu. Hiche chu apa lunghang hi chu. Hia chu, Matthew bung 7 chang 21 lama chu sim ahile chun, Pakai, Pakai, eiti chan chu vangam lut ding ahipoi, koi hile, kapa lunglama chongpa chu lut ding ahi, ati chu Pathen thangvah in man lang. Henge tia ahivang atoh lou chu. Tunia camp, khanglai camp, nupa camp, camp jat jat ilah u chu. Pathen thu jong ingai ngai jeng u chu. Keima jong kakisem thah ding ta, itiu chu. Nakisem thah ding ta, henge, ahivanga jou phat le, idih lou, na, tong dih lou. Akitepna jouse sukeh, heimil, mi tamtah um in ahi. Koiham tunia pengthahna sumil ding, umlou pia, na. Hia chu tunia hi, degree sang tahtah nei jeh a. Hiche laiya hou lamkai ho, thempupi pu ho, ati, amaho chu Pathen natong hiu chu. Israel te hou lamkai ho hiu chu, amaho chu. Amin mei mei a atoh tina hi chu. Jesu Christa in Pharisee toh atekah. Pharisee ho chu itobang ham tile public dunga, lamkon dunga taona mang. Ipi abol nau ham? Mi jal a thilpha bol, ipi alang lou hun u ham? Mipi mu a chu Pathen natoh ding ahat tah, ama kal a koi um lou ham? Hiche chu mipi ho koma chu alo ding hun u chu. Ahivanga chu Pathen lam ve talou a, mipi ho lam chu ve lou chu aboi dan chu. Pathen a dinga chu ve lou uva, mipi ho a dinga chu avet jeh uva chu fail ahi. Hia chu, tunia Pharisee ho banga chu Pathen na itoh lou ding. Pathen in adei lheh jeh a chu hiche hi asei lou chu. Thempupi pu ho, upa ho chu aphoh ding koima um talou ahi. Ahil ding jong koima um talou. Ipi jeh ham itile, Pathen thu lama jong, amaho kalval a he ding koima um talou. Ahi jeh uva chu, mipi hon jong phoh ngam lou, sei ngam talou chu. Hia chu Jesu Christa in, hiche thu le mi aseidoh a, hiche laiya chu ahil them ahi. Pathen thangvah in umhen. Hia chu tunia eiho jouse jong hi, Jesu Christa in, alengpi leiya natong ding ahi ding chu. Tunin, lengpi leiya konin lang nagatong in, ti chu Pathen hin eikou chu tunia ahi. Tunia kiti teng le hin, jani chu tuni kiti lou chu na. Tuni chu tuni ahi jeng in. Laiya apa hin, achate ni hi, jinga dinga atep hilou, thaini a dinga atep lou, next week a ding, next month a ding, next year a dinga atep naisai lou ahi nei, laiya. Apa hin jong le, heimil kha inte, ti ahi jeh jong chun. Chapa tuni in, ati chu, tuni khel khel asei chu. Tunin, lengpi leiya konin lang nagatong in, ati chu. Jinga dinga atep hilou. Thaini a ding, next week a dinga atep hilou. Tunia dinga atep ahi. Hia chu Pakai Pathen in tunia eiho jouse jong hi, tunia Pathen natong dinga eitem u ahi. Lengpi lei chu koi ham? Tunin sei kit leu hen. Lengpi lei chu Israel nam jong ahi, tunia mihem, leiset mihem chungchang hi, chung hi lengpi lei iti ta chu. Theology langa dinga isei ding ahi na. Tunia napa koma Pathen na natoh ngai chu. Hiche lai chu a field chu. Nanu koma Pathen na natoh ngai, nachate ho koma Pathen na natoh ngai. Nakhosung mi koma natoh ngai, Pathen nachate ho koma. Hiche chu a field chu, lengpi lei hi chu lai chu. Napa kom, nanu koma chu henu, taona nei manpi. Ahilou le maicham sem u hite. Houin kai u hite. Hiche tia khu henu, kithopi u hite. Nanu kom, napa koma. Hiche chu nasei le, Pathen natoh chu. Nanu koma natoh, napa koma natoh, nachate koma natoh. Tunin cha inei uvin ahi. Pathen in gou eipeh u chu. Tunia education line langa vannoi a chu alou thei lou a che ahi na. Ahinla, na miss kha ding chu Pathen thu chu. Pathen thu a navah khang hina, nachate. Pathen thu nahet tete ngai. Nachate chunga Pathen na natoh ngai. Nanu napa chunga Pathen na natoh ngai. Houbung lamkai ho koma natoh ngai chu. Meithai ho koma toh ngai. Disable ho koma toh ngai. Eiho le eiho kikah la hi Pathen na ikitoh khom ve. Itoh chu, itoh tu chu, tu chu. Ahivanga tuni hi, amaho sanga kei hithei jep le, amaho sanga kei hithei jep le, hitobang lunggel nei tau. Hia chu koiman atoh nom talou. Tunia Pathen ihou ham, sum ihou ham, tuni hi hoitah in gel u hite. Sum sanga Pathen thupi ahi. Pathen sei le po ding ahi. Hichun tuni hin, lengpi leiya konin lang nagatong in, ati ahi. Tunia naton ta, naton lou ngai ham? Pathen na natoh chu ipi ham, nang Pathen na natoh chu? Tuchan hi a Christian nahung hi a, hiche lai sunga Pathen na natoh chu itobang ham, nang Pathen natoh chu? Tunin gel u hite. Naji koma nachan gei natoh. Nachate koma natoh. Na insung na inhangnu koma ichan gei natoh. Houbung lamkai ho koma ichan gei natoh. Meithai ho koma chan. Tunin hol u hite, gel u hite. Atong lou lai um bai le, tong u hite. Tunin first son pa koma kisei chu ipi ham? Chin lang lengpi leiya gatong in, ati le, ngaipoi ati na ahivangin, agatong thotho in ahi, ahet toh phat in chun. Ahile second son pa chun hinge atin ahivangin atong tapon ahi. Hia chu hiche teni kah a chu koi jo chu Pathen lunglam a chol ham, iti le, first son Pathen lenggam natong pa chu, lengpi leiya gakon pa chu, ama chu Pathen lunglam a chol ahi, akiti le. Hichun tuni hin Christa a pengthahna inei uva ahile, tunin jong eihon jong tong u hite. Tunia first son pa tobang nahi da ham, second son pa tobang nahi da ham, khat sang sang nahi thotho ahi. Tunin second son pa tobang hi pou hitin, first son pa beh chu hiu te kati ahi. Pakai, ngaipoi, kakisonglal behseh, ina ti kha uva hijongle, sei ngeilou khat ahi hin ahi chu na. Pathen natoh ding kiti hi, mi niti ma, Pathen in kouna hi, ngaipoi tilou ding. Hia chu, itoh thei chan ahi. Pathen koma dinga, Pathen a dinga itoh ding pa chu ahi. Hichun, ngaipoi, kalhasam e kiti hilam hijing jongle, tuni hin, ijo chanin, first son pa in khonung in akigel in, Pathen lenggam a akona atoh bangin chun, tuni in eiho jousen jong Pathen lenggam a hin natong khom u hite, insunga, houbung sunga, igamsung inamsung uva tohna ding tamtah aum in ahi. Hichun, hiche ho chunga hin tong u hite ti hi tuni jana Pakai mina kiti in ahi tin. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh uvin tin. Pathen henga taona nei u hite. Pakai, hingjing Pathen, Hepa, phat chomcha leiset muna nalenggam natong dinga phat le nikho neihoipeh uvin. Hiche hinkho sunga hi Pakai Pathen, nalenggam na hi lungna chimset a kahin toh uva, achaina tengle Pakai, nakom kahung lhun diu. Hepa, nangin jong neideisah uvin, keiho jousen jong hitia chu katohdoh jou theina diuvin, tuni jan hung kikhom ho jouse lungsunga hin Pakai, nangma in thusei dingin nakom kahung tauvin ahi. Hepa, nahinna thu hi agilin aloupin, Pakai Pathen, tuni jan in nathu hi kasei ho jouse hi Pakai, thip jeng jongle Hepa nangma in phatthei naboh a, muchi banga akituluna, khatvei tengle akedoh banga chu, tuni jan a hung kikhom ho jouse hin Pakai, hiche nathu hi muchi banga akikhol khom uva, hahsat nikho a, lhahsam nikho hihen lang hijeng jongle, hiche nikho tengle chun Pakai, nathu hi ahin geldoh teng uleh, Hepa, nangma in phatthei naboh a, Pakai, nangma in namanchah a kiledohna anei theina diuvin jong, Pakai nathu hi phatthei boh dingin nakom katauvin ahi. Tuni jan in, nacha in kadeisah val a kaseikhel, kaseival aum tah jongle neingaidam in lang, kaseina hoa hin pha nasah dan dan in kachung cheh uva phatthei naboh peh tauvin tin, thangvah pumin eihuhhingpu Pakai Jesu min in nakoma kahung tauvin ahi. Amen.